Welkom no daut Program Mien Hus. Hia vetal wie von Famieljeläwen. Un Tina, väajet Mol opp ons Program vetal wie von woo Kjoakj met Famielje vebungen es. Un vondoag woa wie kjikjen woo Famielje kaun en de Kjoakj vebungen sennen. Un wiels dit een Famieljeprogram es, dan woa wie ons noch eemol erinnern aun de Varsch, wua aun ons Program äwahaupt steit. Un daut es Jesaja 24, Varsch 15. Un doa wia Jesaja, hee wia met daut Volkj Israel, met de Vesaumlunk von Israel, kjenn wie sajen. Hee wia met an toop un de Kaumf es, dee wullen de Aufjetta von daut Launt nofoljen, ooda aus dee wudden Gott tru sennen, ooda aus dee wullen äare Väaelren, äare Jewanheiten tru sennen, ooda waut wullen see doonen? Musten eene Entscheidunk moaken. Krakjt. Un dee musten sikj hanjäwen to dee Entscheidunk. Un Jesaja säd: "Oba ekj un mien Hus, wie haben ons jewält, wie woaren Gott nofoljen, wie woaren Gott tru sennen." Un soo, daut es wua wie ons aun henjen doonen, daut wie aus Famielje haben uk de Entscheidunk jemoakt, daut wie wellen Gott tru sennen. Daut meent nich, daut wie onen Fäla doonen. Oba wie haben een Hoatensvelangen, daut wie wellen Gott tru sennen en waut wie doonen. Een Poat von ons Gott tru sennen es, daut wie sent een Poat von eene jratre Famielje, un daut nanen wie vondoag dän Dach de Kjoakj. Un eene Saach, waut wie wellen een bät betrachten vondoag, es, woo kaun Famielje vebungen sennen met de Kjoakj? En aundre Wieed, woo kjenn wie de Kjoakj een Säajen sennen, nich bloos een Säajen kjrieen von de Kjoakj? Jo, wie wellen nich bloos de Haunt ver setten un loten dee aula deenen un wie wellen bloos horchen. Daut es een Dinkj, waut eenje jleichen to doonen, oba daut es nich, wua wie von komen. Wie wellen uk een Poat sennen von dee. Wie haben daut erfoaren, daut wan wie een Poat nämen aun de Kjoakj, dan kjrie wie väl jratre Säajen doarut. Soo, waut sent waut Dinja, waut wie en ons Läwen erfoaren haben, un woo wie kjennen deenen? Daut kaun soo eefach sennen aus Menschen bejreessen, wan dee en de Däa nenkomen. Met een schaftjet Jesecht, een Haunt rieren, daut deit soo väl aul to een Mensch, toom weeten, ekj, doa es wäa enjeworden, daut ekj hia sie. Un moakt daut schaftich. De Werkjlichkjeit es, wan doa een Framda to de Däa nenkjemt, de ieeschte Persoon, waut dee bejäajent, dee haft dän ieeschten Endruck, un waut de niee Persoon, waut fa eene Erfoarenheit haft en de Kjoakj. Soo, wie haben de Jeläajenheit, wie kjennen doa sennen un wie kjennen dee schaftich oppnämen un bejreessen un welkom dee en de Vesaumlunk nämen. Krakjt. Un krakjt soo daut kjenn wie de Näakjste unjastetten derch Jebäd, un Moot to spräakjen. Un ekj weet, en onse Kjoakj, de Frues, dee haben eene Grupp, un wan doa Jebäd fält, dan froagen dee, un wie doonen an unjastetten en Jebäd. Daut freit mie sea. Un mieeschte Kjoakjen vondoag dän Dach sent en irjent Wajch en Mission vebungen. Un soo dan hab wie eene Jeläajenheit, wie kjennen von ons Jelt uk aufdeelen un dee halpen doamet, soo daut daut aules kaun wieda dreien. Un daut wie kjennen mea Menschen rieekjen, daut wie kjennen mea Menschen toom Säajen sennen. Doano aus et groote Kjoakj es, ooda kjliene Kjoakj es, doano es doa dan de Jeläajenheit, jo. Oba wie haben de Jeläajenheit, daut wie kjennen aufdeelen. Un daut es interessaunt, woo jäwen kaun een Säajen sennen. Un een Dinkj, waut ons haft sea väl jesäajent, un waut wie nu kjennen doonen, es dän Näakjsten halpen. Soo dan, wan doa eene jinjre Fru es un äa Help fält met äare Kjinja, ooda veleicht fält äa Rot, veleicht haft see bloos een schlajchten Dach jehaut un äa fält mol doavon vetalen, dan kaun ekj, aus eene elre Fru, kaun ekj äa halpen. Un du best oba noch soo junk. Oba daut deit soo, wie haben aul mea Joaren hinja ons. Nu kjenn wie dee, waut doa hinjaraun komen, kjenn wie een bät Moot toospräakjen, kjenn an halpen von onse Fäla metdeelen, daut dee nich derwen deselwje Fäla moaken. Soo, dän Wajch an een bät een Liera sennen, met an to waundlen en soon Wajch. Doa sent uk väle Wäaj, wua wie kjennen deenen. Doa sent soone, waut begoft sent met Äten moaken, ooda veleicht Dinja organisieren, un, ooda veleicht bloos romkjikjen un sajen: "Oh, kjikj, doa licht waut Mell, ekj woa opphäwen." Ooda veleicht es doa een Bolb utjebrennt. Un nu, doa haft wäa een Uag, om dise Dinja to seenen, un dan kaun dee soone Dinja trajcht moaken. Soo, daut es bloos wada een kjlienet Äwablikj. Tina, doa sent soo väl mea Dinja, waut wie kjennen doonen. Oba daut jeft een kjlienet Äwablikj. Un onse Erfoarenheit es, daut wan wie een Deel nämen un wie jäwen un wie halpen met, wie haben een jratren Säajen, aus wan wie hinjen sitten un loten ons bedeenen. Un wie aus Famielje un met onse Kjinja sent jesäajent. Yes. Soo, hopentlich es dit een Troost un bat näakjstet Mol dan, Gott met junt un Tina, Dankeschön. Bitteschön.